Diphu rongsopi angkang along sitame kephere meme coronavirus mate COVID-19 avur abangphu aphan longpon tanglo. Labangke inut Nepali alangli Tamil Nadu pen train pen Ghoti rongsopi an nangpalelo. Ghoti rongsopi pen alanglitum hem konglong pen dak Diphu rongsopi an nangpalesi alanglitum aphan quarantine mate alanglitum aphan Singhason Hotel alongsi alanglitum biponlo. Laso alanglitum aphan ha quarantine kebipon ahutsi laso asatlang ke-en apotsi alangliphan laso COVID-19 positive pu asatlang klangponlo. Lapen alanglitum kevang rapet bang 22 abangphu atum aphan sitame laso a-test enponlo. Laso asatlang ke-enpon along bang 22 atum abangke negative pusi asatlang thekpon longlo. Puvoiphit sitame alanglitum aphan sa ni 14 laso quarantine ke asai dengponlo. Lapen lapu anat laso COVID-19 positive kelong abangphu aphan sitame CEM Tuliram Ronghang pen Assam along kedo se kelang a-minister aphan alangli chingkisi alanglitum aphan laso positive kelongvek abangphu aphan sitame Ghoti rongsopi an se kelangji aphan alanglitum chethekponlo. Lapen lapu anat non het jong Howraghat Parai mate Howraghat Parai along sitame apo oso alanglitum kulat kebi bang hini atum aphan sitame coronavirus mate COVID-19 avur asatlang kelongponthu. Laso kephere meme coronavirus mate COVID-19 avur Assam angkang along arnivang amatsi nangkebatloklang. Lasi kedo kethak kechere lapen kecheroktok kedo akenangsot thangjang binonglo. Arni phai 19 arni an India lockdown labangke ingsamjin pensi chunponbomlang. Non amat ke suluk sudak avepin pensi laso lockdown chunponbomlang. Laso arni phai 19 arni Diphu rongsopi along ongdung akulat kangpu netum thekponlong. Lapu anat hem konglongso chejengphun lapen penang an arat kacheto hiti kulat along netum thekponlong. COVID-19 Diphu rongsopi along inut abangphu aphan kelongponlok pen ajok Diphu rongsopi hiti kulat kevang atum alanglitum isi kephere so do lapen alanglitum penang an laso aputhak kechere ponnangji ason alanglitum penang an kechethan alap palamso netum arjudunlong lapen thekponlong.